映画のテーマにも通じると思うんですけれど、オーランドのセリフで、Life is a gift っていうのがすごく印象的で、なんか我々はその人生っていうのはなんかこう成功したりこう満足したり、そういう人生ばかり価値があると思うけれど、なんかこう後悔したり失敗する人生もやはり価値があるんじゃないかっていうのはなんかすごく感じたんですけれども、どうでしょうか。What really made an impression on me in this film is the line that Orlando actually mentioned, life is a gift. And we tend to focus on success and satisfaction, whatever we've achieved in our lives, but regretting something or failure, that also adds value to our lives. So I think that's what it's also, I think as a part, as a theme, that's what it's telling us. Yeah, I mean, I think we really do live in a society that is obsessed with success, and that I mean, everybody dreams of lying on their deathbed, looking back on their life and thinking that, you know, I made all the right decisions. But I mean, life doesn't look like that, and I think that we have to learn to come to terms with decisions that we made in our lives that wasn't maybe the best ones, but that we maybe have something to learn from. But also, yeah, maybe you want to. やはり成功とかね、何を成し遂げたかっていうことに重きがつい、やっぱりこの社会でね、今現代社会で重きが置かれがちで、やっぱり死のところでこう振り返って、ああこういうこともできたなっていう、そういう人生が意味があると思われがちですけども、必ずしもそうではないですよね。で、自分の人生とどう折り合いをつけるかっていうことをやっぱりどう学んでいくかだと思うんですね。There's also this idea with in both film and also in society in general about life as a linear dramaturgy, where there's a big change happening in the middle, where the unhappy character goes through the transition and comes out on the other side as a happy person, and then, you know, happy end, the end. But actually I think that is also really planting an image that is too simplified, I think, and I think I was interested in with Regretters starting to tell the story where the normal story ends after the transition, and start telling from there, you know, what do you do with life when the big change, you know, wasn't the right one for you. やっぱり私たちの社会でも、映画でもこういわゆるドラマ剣的に起承転結っていうのがあって、なんかこうね、大変なことがあって、不幸な時期があって最後はハッピーエンドっていうのがありがちですけれど、やっぱりそれも一つのイメージの植え付けに貢献してしまっていると思うので、そういう単純化することはこの映画では避けたんですね。なので逆にこう非常に大きな人生の転機、この人たちにとっては後悔につながるようなことがあって、でそこからまだ人生が続くので、そこからどうなったかっていうことに焦点を置いて、そういわゆる起承転結に従わずに取ったっていうのも一つありましたね。最後の質問なんですけれど、スウェーデンなんかでこう当事者トランスセクシャルコミュニティの反応っていうのはどうだったんですかね。Would like to know the reaction in Sweden. What did say? Did you hear any opinion from the transsexual community? I was actually a little afraid that the transsexual community would be upset with the film. You know, just learning about the film, the title, before seeing it, and that I have heard a lot that transsexual people have been sort of opposed by the film when reading about it in the magazine or in a newspaper. But when they've actually seen the film and seen the conversation between the two, they have all actually told me that it wasn't as provocative, or it wasn't trying to make any statements. It rather, you know, tries to, you know, raise questions instead and trigger conversations among the audience and thoughts around gender and identity and yeah, the limitations that we experience in society. I mean, yeah, I mean, there has been, you know, a critical approach before, but then afterwards, from my experience, it has been actually a positive reaction.
まあ実際僕もね怖いっていう気持ちはあったんですよ。やっぱりタイトルがタイトルでも後悔ってところから始まってしまっているだけに、見る前からもうこう批判的な、ね、意見があるんではないかとか、まあ、ただやっぱり新聞とか何かメディアで読んで最初はちょっと批判的な目だった人も実際に映画を見たら別にこれはこうだって決めつけをするわけではなくて、こう、まあ、問題定義であって、やはり皆さんにこう、まあ、性別とか自分のアイデンティティに関しての問いかけをする映画だということを分かってくれて、まあ、批判的なものからポジティブな反応に随分変わったんですね、実際。ありがとうございました。じゃあなんか黒から。So let's see how our audience received the film. じゃあ皆さんもですね、ぜひどう思ったのか、感想と質問等々含め監督でも針間先生でも何かいただけますでしょうか。時間がね15分ぐらいともう限られてしまっているので後悔のないようにどうぞ最初から手を挙げていただきたいと思いますね。はい、じゃあ挙げたままでどうしましょうか。監督にMarcus, would you like to pick? There are 3 hands already. 皆さん手を挙げてください。Oh, you have to take. There are quite a few. じゃあ前の方。The microphone's coming. Thank you very much for this movie. I appreciate it a lot. It was really interesting and very moving. I was wondering why you chose to treat it as a documentary instead of a fiction, because there is a great potential for fiction, I think, especially the marriage story. And you could have maybe reached a bigger audience, a broader audience. So why did you choose documentary instead of fiction? Let me just translate. 非常にね感動しました。質問なんですけれども、これ十分にフィクションとしてね映画として、作れたと思うんですが、特に結婚のくだりとかそういったあたり、そうすればより多くのオーディエンスに訴えたんではないかと思うんですが、なぜ、ドキュメンタリーにしたんでしょうか。I think it's because I come from a journalistic background, so it was natural for me to make it as a documentary rather than a fiction film. But the staging of the film of this is, I mean, is maybe more theatrical. I mean, I chose sort of a fictionist staging a little bit to have it as a dialogue in this studio to really try to, you know, make it more respectful, you know, towards the two men, rather than only me having to drag questions out of them. So I tried to play it a little with theatricality in staging of the documentary. But maybe you're right. Maybe there should be also a fiction film in the future. 実はドキュメンタリーのよう、ドキュメンタリーを撮るっていうのは僕がジャーナリストの出身なのである意味自然な選択ではあったんですけれど、ご覧いただくとこうステージングというのがですね非常に演劇的な形をとっていますね。ですから1対1で僕だけが質問を聞いて答えるのではなくて2人にこう会話をこう、ある程度脚本があってしてもらったっていう非常にノンフィクション的な感じにはしているんですが、おっしゃった通りにフィクションっていう可能性もありましたね。Like to move to the next question. はい、ではどんどんいきましょう。So who should it be? じゃあその白い、はい、手を挙げたままでお願いしますね。はい、カメラあります。一人一問でお願いします。播磨先生に質問なんですけど、日本において、この映画のような、ことっていうのは例えば学会で報告があったり、実際先生がその診療を受け持ったことっていうのはありますでしょうか。 Question to Dr. Harima. Would like to know how the situation in Japan. Have you ever come across anyone with a similar situation or any in medical academic circle you've heard of such cases in Japan? 性別適合手術で後悔した人はちょっと僕は知らないんですけれど、抗がんだけ取って後悔したっていう人は何人か知っています。実際僕の患者さんでいます。あと僕の患者さんじゃないんですけれど、FTM 女から男になる人で、胸を取って、その後に、後悔して、また放棄をした人と、逆に、MTF で胸が膨らんだ後に、乳房切除した人っていうのは南雲クリニックにいるというのは聞いたことがあります。I've never actually heard of anyone who had the actual, say, transsexual operation and who regretted it. But I've known someone who has removed testicles and regretted it. So
So that was a case I know, and not some of my patients, but the male trans, male transsexual. Male to female. Male to female, male to female. So it's with male to female operation, I heard of someone who removed the breast but wanted to reconstruct it. Did you say that? But I heard there's someone like that.